O, kamera widzi Elvisa. Oko. Cześć! Kolejna porcja nowości na temat tego, co się u mnie dzieje. 28 lutego miałem mieć drugą chemioterapię. Niestety jej nie ma, zostałem zdyskwalifikowany. W poprzednim odcinku mówiłem Wam o mojej infekcji, która mnie dopadła, oraz płynie antyseptycznym, który mi pomagał, ale nie rozwiązał sprawy. Niestety to była dosyć poważna infekcja, właściwie nadal jest, bo ja się z tego jeszcze nie wykaraskałem. Ostatni wtorek miałem wizytę, data, mówimy datami, 25 lutego miałem wizytę u pielęgniarki nowotworowej z Fundacji Macmillan. Ona obejrzała ten mój opuchnięty palec u stopy. Dla tych, co nie oglądali poprzedniego odcinka, szybciutko przypomnę. 1,5 tygodnia temu obcinałem sobie paznokcie w stopach. Skaleczyłem się leciutko. 4 dni później wyskoczyła taka bardzo mocna infekcja. Myślałem, że mi palec rozerwie. Taki był czerwony, opuchnięty. Nie szło chodzić. Zbadał mnie lekarz we wtorek, czyli 25 lutego. Patrzę na ściągę. Dostałem penicylinę. W Polsce się ponoć tego antybiotyku już nie używa. Tak słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda. W Wielkiej Brytanii go już mam, drugi raz dostałem penicylinę, się zdarzyło. Do tego dostałem płyn do płukania ust, taki specjalny, bo porobiły mi się tutaj takie zajady. Ja myślałem, że to są zajady, albo to były zajady. Mam maść z Polski z taką witaminą B, nie pamiętam cyferki, wybaczcie. Czasami się to zdarzało, że się załapała tego zajada, ta maść to likwidowała. Niestety mi nie pomogła. Pomógł mi antybiotyk. Zanim zacząłem stosować ten płyn do płukania, antybiotyk zaczął działać i poczułem, że mi to pomaga. Aczkolwiek ten płyn także używam. No bo skoro lekarz dał i kazał stosować, no to stosuję. Dowiedziałem się, że jestem zdyskwalifikowany na razie z chemioterapii, bo jeśli dadzą mi tą chemię, to będzie jeszcze gorzej. Muszę się wyleczyć z tej infekcji. Jest to oczywiście spowodowane tym, że mój układ immunologiczny leży. Nie ma go. Poszedł daleko, papa. Jak się wyleczę z infekcji, dadzą mi chemioterapię. Pytałem też, czy jest możliwość zmiany tej chemioterapii, to znaczy nie żeby była co 3 tygodnie, tylko co miesiąc. Pielęgniarka powiedziała mi, że nie ma takiej możliwości, że trzeba z niej, że trzeba ją robić tak, jak jest harmonogram przewidziany, aczkolwiek z powodu tej infekcji mam ją i tak odroczoną, więc będzie co miesiąc albo jeszcze rzadziej, przynajmniej ten następny cykl. Zobaczymy, jak to będzie dalej. We wtorek, czyli 4 marca, mam kolejną wizytę u pielęgniarki kontrolną. Będą sprawdzać tą moją infekcję, jak to wygląda. No i tak to w skrócie się prezentuje moja historia aktualna. Po tej infekcji byłem mega osłabiony, naprawdę nie byłem w stanie chodzić, poruszać się. Znowu wróciły te momenty, kiedy to żona z pasierbicą musiała mnie do ubikacji prowadzić, bo ten paluch był naprawdę opuchnięty, a ja sam sobie nie miałem na nic zupełnie siły, żeby robić cokolwiek, jakkolwiek. Znowu było kilka dni leżenia w łóżku. Teraz od 2 dni czuję się dobrze. Wróciły mi siły. Ten palec się leczy. Opuchlizna właściwie, no nie mogę powiedzieć, że zeszła całkowicie, ale bardzo mocno się zmniejszyła. Natomiast nadal jest i nadal ten palec jest właściwie może nie czerwony, paluch, bo to ten duży, ale taki bardziej różowy. No, muszę na siebie bardzo mocno uważać. Na każdym możliwym kroku, cokolwiek robię, jakkolwiek robię. Z żoną przenosiłem stół. Lekko się tutaj, chyba tego już nawet nie widać. A nie, widać, jest.
Tylko ja tego nie wiem pokazać. No, w cieniu się łapie. O, tu. Lekko się zadrasnąłem, tak naprawdę lekko. Dopiero gdzieś po godzinie zauważyłem, że jest tu kropelka krwi, natomiast od razu był taki wielki rumieniec. Infekcja. Stan zapalny. Pryskałem tu dużo tym płynem antyseptycznym, więc ten rumieniec zlasł cały. Wygląda to takie normalne zadrapanie. Zwykłe, głupie zadrapanie, na które człowiek by normalnie nie zwracał uwagi. Nie byłoby po co zwracać uwagi, ani zaprzątać sobie tym głowy. Natomiast po tej chemioterapii jest to dla mnie problem. Dla mojego organizmu. Muszę bardzo mocno na siebie uważać. Zauważyłem też inną ciekawą rzecz. Przestały mi rosnąć włosy na twarzy. Znaczy, no nie mogę powiedzieć, że mi w ogóle przestały rosnąć. Natomiast golę się dużo rzadziej niż się goliłem. Zwykle było tak, że się goliłem co drugi dzień. Na głowie włosów nie mam w ogóle, więc o to się nie martwię. Że tutaj nie rosną, no w sumie mniej golenia, mniej roboty, więc też jakoś tam strasznie nie rozpaczam. No na szczęście, no. Całe życie uważam, że dobrze, że się nie urodziłem kobietą, bo uważam, że kobiety mają trudniejsze życie niż faceci, choćby ze względów fizjologicznych, no, nie tylko. Pod każdym możliwym względem uważam, że kobiety mają trudniej niż faceci. Więc gdybym był kobietą z długimi blond włosami i zaczęłyby mi one wypadać, no to pewnie byłby dramat. Ja się tym jakoś specjalnie nie przejmuję, że tracę resztki owłosienia. Na klacie jeszcze trochę zostało. Zobaczymy, czy mi wypadną. No, dostałem końską dawkę takiej naprawdę solidnej, mocnej trucizny, tak, no bo chemioterapia to jest trucizna, która ma mnie prawie nie zabić. Ma zabić nowotwór, nie ma zabić mnie. Ja coraz mocniej odczuwam skutki tej chemioterapii. A to była dopiero pierwsza dawka. W jednym z komentarzy, bodajże na Facebooku, pisała pani, która miała 22-godzinną chemioterapię. Tak napisała. Szacun, naprawdę szacun, respekt i ja sobie czegoś takiego nie umiem wyobrazić. No ale jeśli chce się żyć, a przyszła choroba, no to trzeba walczyć, nie marudzić. Chociaż no trochę takie ludzkie to jest tam marudzenie, no nie? No bo jak inaczej. No dobra, no myślę, że to tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że nie przynudzałem za bardzo ani za długo. Będę oczywiście na bieżąco informował. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.